Halo sahabat SB7 Mata. Selamat sore semuanya teman-teman. Vlog kali ini atau video kali ini saya akan jelaskan tablet untuk obat batuk berdahak ya. Jadi tablet ini saya ambil dulu. Ini dia, bernama Holy Ghost tablet. Tabletnya kecil-kecil ya, seperti ini. Ini saya bacakan komposisinya, itu mengandung Ambroxol HCI 30 mg. Ini ada dua varian, satu sirup dan satu tablet ya. Ini saya terangkan yang sirup. Ambroxol ini mempunyai sifat sekretolytik yang dapat mempermudah mengeluarkan sekret yang kental atau dahak ya, kental dan lengket pada saluran pernapasan. Jadi memang sangat dikhususkan untuk mengeluarkan dahak. Nah, ini ada indikasinya sebagai sekretolytik pada gangguan saluran nafas yang akut dan kronis, khususnya pada eksaserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik. Kemudian kontraindikasi hipersensitif terhadap Ambroxol. Nah, jadi yang sensitif terhadap obat ini, kandungan ini, itu sebaiknya jangan minum ya. Jadi bisa dicari obat-obat yang lain. Kemudian ada efek sampingnya, itu reaksi intoleran setelah pemberian Ambroxol memang pernah dilaporkan tetapi sangat jarang. Dan efek samping yang ringan pada saluran cerna pernah juga dilaporkan pada beberapa pasien. Kemudian reaksi alergi dapat terjadi dalam keadaan yang jarang, dan beberapa pasien terkena alergi menunjukkan reaksi alergi terhadap obat-obat lain. Reaksi yang ditemukan yaitu pada kulit, kemudian wajah bisa bengkak ya, kemudian demam. Kemudian ini tidak diketahui efeknya terhadap kemampuan mengendari atau menjalankan mesin. Nah, jadi bila memang mau mengendari kendaraan atau menjalankan mesin itu tidak diketahui efeknya, apakah bisa ngantuk atau tidak. Nah, jadi ya tetap waspada ya. Sebaiknya sih kalau sudah minum obat, jangan melakukan aktivitas yang dapat menyebabkan kita itu jadi fatal atau celaka. Kemudian ini ada peringatan dan perhatian. Pemberian Holy Ghost selama triwulan pertama itu untuk ibu hamil tidak dianjurkan. Dan yang kedua, Ambroxol hanya dapat digunakan selama kehamilan dan menyusui jika memang benar-benar diperlukan. Ingat ya, jika memang benar-benar diperlukan. Yang pertama tadi itu selama 3 bulan pertama kehamilan, artinya 1 bulan sampai 3 bulan itu tidak dianjurkan. Nah, tapi bila sudah lewat 3 bulan dan memang diperlukan, itu boleh. Kemudian pemakaian selama kehamilan dan menyusui tetap memerlukan penelitian lebih lanjut, artinya tetap berkonsultasi ke para medis ya, terutama dokter kandungan yang memang benar-benar
waktu yang lama tanpa petunjuk dokter atau tanpa berkonsultasi dahulu terhadap dokter. Nah, artinya untuk ibu-ibu itu jadi hati-hati ya. Kalau memang ada keluhan terhadap kandungannya, silakan langsung konsultasi ke dokter kandungan. Kemudian untuk dosisnya ini dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 1 tablet 2-3 kali sehari. Kemudian 6-12 tahun itu cukup setengah tablet 2-3 kali sehari. Untuk overdosis itu memang belum pernah dilaporkan ya. Kalau memang terjadi, itu harus dilakukan terapi simptomatik. Dan untuk harganya ini masih tergolong murah ya, dan bisa kalian dapatkan di toko obat dan apotik terdekat. Jadi sampai di sini dulu sahabat penjelasan tablet Polikos ini, dan besok saya sambung lagi dengan penjelasan obat-obatan yang lain. Dan kalau memang kalian ingin request, silahkan komentar di bawah ya. Ingat berkomentar dengan baik dan bijak. Ingat, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Cintai dirimu, keluargamu, dan juga pekerjaanmu. Salam SB7 Mata.